Украинцы считают, что они победят, это глупость. Невозможно победить ядерную державу. Welcome back to the YouTube channel, Malawi Cameras. Yeah. Okay. Pali dziko linalake limene lapanga border ndi Russia. Dziko limene lili ku Eastern Europe. Nde dziko lomweli ku south kwake kuli Ukraine. Dziko limene limachedwa kuti Belarus. I think so ma video ambuyo tunalichulaso. President wa dziko limeneli kapena kuti Belarus poyambirira linaliso dziko mwali modzi mwa mayiko amene Soviet Union anayambitsa, like inayambitsa ndi Russia, komano pa mayiko amene anabwera 6 ngati Ukraine, Belarus so inali murimo mmenemo. Nde iyi Soviet Union imachidwa ngati Russian Empire, like in time imafuna ikaya ngati Russian Empire, right? Yeah, tikambati Russian Empire, it's like inaoso ankafuna kuti, you understand, akhaleso, yeah, very powerful so. And another thing chimene I think nayola point imodzi ndaijai chimene Putin sagwirizana ndi NATO, nchonena kuti pa nthawi imene anatumizidwa, pa nthawi imene iye ankagwira ntchito ngati spy wa KGB, iyeyu ndithu anali akupanga uspy kumayipanga spy NATO, right? Iyeyu anali akuyipanga spy NATO chokuyipanga spy, right? Mona kuti kudi akupanga chani, you understand? Nde it's like yeah, ndesoti angapita soko nkoso kuti apa steni bwa NATO chanchani iye azakhala kulimba nabe ndi NATO mpaka na kale chabwino. Ndeno Belarus imeneyi kuli president umeneko dzina lake ndi Alexander Lukashenko. President ameneyu akuoneka zoti wamba kuoneka kwambiri ma media chifukwa chino kuti iyeyu kwambiri ndi supporter wamkulu wa dziko la Russia. Iye ndi supporter wamkulu kwambiri wa dziko la Russia. And ndamene use so ndamene akupusha so kwambiri, and mpaka na amuza Putin kuti mukafuna tilipot, like maganizo mwake akufuna ayambitseso ngati kuti ayambitse chi Russian Empire chi Soviet Union chimene chinagwa chinayambika mkugwa kuyambika mu 1922 kugwa mu 1991. Nde iye akuona kuti ife tilipo and panopa the breaking news ndionena kuti waulula tsopano kuonena kuti akuti iwowa anauza Putin kuti bwanji tiponye bomba la hypersonic ku dziko lija la Ukraine, especially ku office ya Zelensky. Komano iyeyu waulula kuona kuti decision imene itabwera atapereka ku Russia kuja, iyeyu akuti yankho limene linabwera kuchokera kwa Putin mnu wake ndiona kuti no tifuna kuti fa bomba limene likangoponyedwa kuti ku Ukraine ko, there will be nothing left. Palibe chimene chitsale kumene koko, palibe chimene chitsale ku dziko la Ukraine. Nde Putin anayankhula kuti the doors are still open for negotiations. Makoma adakali otseguka ndithu kuti tikambirane. Komanso nthawi zonse amalangiza asilikali kuti please no civilians, anthu wamba kumene koko, please no. Mukambonya mbombawo, mukamapanga nkhono, anthu wamba asakhudzike, anthu wamba musawaphe. Iyo ndi report limene labwera kuchokera kumene koko. Komano the thing is, fusondo kuti nchifani iyeyu akupusha. Okay, iyeyu kwambia 2023 ndipo ndi pa nthawi imene iye anaonetsera kwambia 2023
okay kose wanali ngati chimodzimodzi ngati ma friends koma 2023 anaonesa support kwambiri ndi Russia kuti yeah DNA yeah right. Yes, therefore pamene America anamopyeza yeuja anayopyeza makamaka ka Belarus ija president anamopyeza kuti iwe inu msamale kumeneko ndi kenako Russia pamene imapereka official statement when was it Belarus musiyena and tikuganizira zompatsa nuclear ndi komanso pamene yeuja anazakulanso mamphamvu nkunena kuti aliyense amene akufuna kuthandiza Russia ndi kuti akuyenera kupatsidwa nuclear. You understand? Iyeyu sopano zimene amankhosa no president amene nayeso ndo amavuvu nayeso ndo amavuvu ngati kuti ali nzidazo twesecho ndoti basi ndi you understand. Yeah, therefore kumano chimene chinapanga trigger kwambiri kuti iyeyo mpakana afike poti bwanji mungoponya hypersonic bwanji kuponya office kwa iyeyo chofanira kuti Trump anayankhula kona kuti it's like Trump warusa statement inake imene ikuyankhula kuti it is hard or impossible kumuwina invader, kumuwina munthu amene afuna kuti iwe akupanga invade, amene afuna kulanda malo popanda kumbwezera, popanda kumpanga attack. Statement yoyamba imene yankhula mu statement yake pasipa mpena mamba sopano kumano Ukraine yechani nkhondo imene isangawine bla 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 komanso kuyamba kumublame no Joe Biden. Koma statement yoyamba imene anthu anatola ndino kuti it's like Trump amauza Zelensky kuti ngati afuna kuti awine ndeti mwina wake aipange ataki Russia. Zimene zili zoti pena pake zopwetekesa like iyeyo kumathawa and kuthawa kakona uzoti panopa wafika saizi yenoti atolankhani most of the time atolankhani mazitu atolankhani amakhala ndi matrix ofuna kuti afukule zimene zili mmutu mwa iweyo. Amadziwa kale bwinobwino koma amakufunsa timati provoking questions kukupanga provoke. Sometimes zimene mazipeza kwambiri joy mazipeza ujeni mwa big man dan Brian Banda mazipeza mwa Brian Banda ndapanikiza vitu mbiko mumba nde inuyo mukuti pamene mutabwezana basi mafuso yake kupanga chonchi nde Trump especially atolankhani akumampanikiza kwambiri amafuna amvetse atolankhani afuna amvetse chimene chilipo pakati pa Trump ndi Putin. Kuti Trump aganziyana zafika chapoti kenako Trump futi nakasantha akufusa amafusa kuti tiungelekezana afusa ena ake hey kodi nanga itakhala kuti pali ceasefire deal takamba kuti zida pasi ndezipeza kuti play Putin uja kuphwanya malamulo mungatani fana hafuna adziwe kuti Trump apanga chani akuya bwanji. Trump asirake makhayo mwemwe I'm so disappointed basi ndimpasa ma sanctions ndimpasa ma tariffs ndinkhani makhala koma sakumanena like senators imene anthu akufuna amve chifukwa anthu afuna amve zone zoti tikupita komweko zimene afuna amve anthu pano Trump zimene sakufuna kunena. Trump akumakankhira ku Europe maiko aku Europe ndiye anafusa kuti kodi sanga Putin natakhala wapanga ujeni wajesa waphwanya malamulo a ceasefire mungarani mafusongana amene hey Trump anatopa amwene anangong'alula anangoti inu what if kena kanangofika pano kuti basi kodi zingoti what if chabwino nangapata khali bomba la gopanopa walephulika bomba. You understand? Yeah. What are you saying? She's asking, what if Russia breaks the ceasefire? What if anything? What if a bomb drops on your head right now? Okay?